4 contienen datos cruciales. Lord Vader los quiere de inmediato. Muchos rebeldes huyeron tras destruir la Estrella de la Muerte, pero un grupo de fuerzas especiales sigue allí eliminando archivos. Tendremos que capturar la base antes de que acaben. Atacad primero sus emplazamientos de turboláser. Contáis con explosivos. Ahí están. Turboláser este listo para la detonación. ¡Soldado rebelde! De acuerdo. Listos para luchar. Turboláser del patio listo para explotar. Hemos destruido el turboláser de la zona este. Es nuestra primera victoria. En el turboláser oeste, cargas colocadas. ¡Justo ahí! Llega un operativo especial de apoyo. Mantened a los rebeldes lejos del turboláser oeste. Pronto será historia. Hemos perdido el turboláser oeste. Cargas desactivadas. ¡Cargando! ¡Atacad a ese! En el turboláser oeste. Cuenta atrás. Lord, Iniciando Lord barrido de Vader se nos eliminación. ha unido. Turboláser oeste en cuenta atrás final. Turboláseres destruidos. Apuntad a las puertas rebeldes y preparaos para avanzar. Las defensas exteriores han caído, pero aún queda mucho. Asegurad las zonas de preparación rebeldes en su campamento y el centro de control del láser. Después avanzaremos hacia la base. Tenemos un aliado con nosotros. Su identidad es secreta. Atacando el centro de control del turboláser. Tenemos el dominio del centro de mando. Seguid presionando. ¡Rebelde en la mira! Se nos ha unido Boba Fett.
Estamos en el campamento rebelde, intentando tomarlo. El campamento rebelde está casi asegurado. Lord Vader está aquí. Redoblad vuestros esfuerzos. El sector está asegurado. Eliminad a los rebeldes. Lo quiero todo despejado antes de atacar la estructura central. Comandante rebelde en el campo de batalla. Aquí, defended la zona. ¡Alejaos! Estoy en el control de la puerta oeste. Secuencia de sobrecarga iniciada. Ya casi hemos tomado el control de la estación este. En la estación de control este, iniciando sobrecarga. Sobrecarga detenida. Control de la puerta oeste perdido. ¡Fuego! ¡Lograd vuestros esfuerzos! Han visto a Han Solo. Estación de control oeste alcanzada. Iniciando sobrecarga. El enemigo ha recuperado el control de la puerta oeste.
¡Sobrecarga abortada! Han visto al rebelde Han Solo. Id con cuidado. Tenemos el control de la puerta. Dad caza a los rebeldes y después marchad hacia la estructura principal. ¡Rápido! Los rebeldes supervivientes tratan desesperadamente de borrar sus bases de datos. Id a la sala de reuniones principal y al centro de mando. Para eso hemos venido. Descargad los datos y disparad a quien se interponga. Descargando desde el centro de mando. Hace tiempo que debían haberme llamado. Haced de mis obras vuestras vidas. Conmigo. Sea mi suerte. El emperador en persona está supervisando la batalla. ¡Granada va! Todas las descargas completadas. Tenemos datos suficientes para tener a los analistas ocupados durante años. La Estrella de la Muerte no obtuvo la victoria en Yavin, pero